że nawet najczystszy dar może być odrzucony. Dziś przychodzi w plebie, który nie krzyczy, nie narzuca się, w białej hostii. Cichy, pokorny. Czy rozpoznaję go, gdy staje obok mnie, w zwyczajności? Może jestem zbyt zajęty religijnością, by dostrzec jego oblicze. Wielki Czwartek to jego obecność, która nie potrzebuje zasług, to dar, nie do pojęcia, tylko do przyjęcia.